Үтүө күннэн кини чахан кырааччылара. Бүгүҥҥү биэриигэ биһи ыты иитии туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн Мария, кинолог Мария Рожина ыалдьыттыыр уонна түөрт атахтаах доҕорбут Енисей. Мария Егоровна кэпсэтин саҕалыахха. Сорох оҕолор төрөөбүт күннэригэр ыт бэлэхтэн диэн көрдөһөллөр. Ол, ол баҕа санааларын толоруохха сөп дуо? Эбэтэр хас саастаах оҕоҕо бэлэхтиэххэ сөбүй? Кыра оҕолор тугу гыналларын өйдөөбөттөр, ыттары онтон мэник оҕолор буллахтара дьэ кинилэр туохтарын бэйэ туохтарын билбэккэ ыты кулгааҕыттан, кутуругуттан тарда-тарда хайыыллар диэ. Оннук ыт куттас, ытырыык буолуон сөп улаатарын хаҕана уже сайдан барда уонна доруобуйатыгар эмиэ улаханнык оонньуур. Оттон мин санаабар туох хас сааһыттан диир буллаххытына уже оҕо самостоятельнай бэйэтэ көрөр буоллаҕына. Ыты кытта хайдах сыһыаннаһыахтаахпытый? Туох көҥүллэммэтий эбэтэр золотые правила кэпсээ. Оттон ыты кытта бэйэн оҕоҥ курдук сыһыанныахтааххын. Ыт эмиэ оҕо курдук. Кыра эрдэҕиттэн киһи көрүүтүттэн хайаан үөрэнэр. Араас боруода ыттара бааллар диэн. Ол киһи бэйэтин ытын боруодатын хайдах бэйэтэ булан хабый? Оттон боруода ыта диэн араас булар уонна киһи характера эмиэ араас булар. Ыт арай эн спокойный киһи буоллаххына эн туох спокойно оҕус ытыылыахтааххын. Ити, например, Малинуа спокойно киһиэхэ сөп түбэспэт, кини түргэн, сымса киһи ыт. Ну, киһи характерыттан уонна олоҕуттан тутулуктаах. Хайдах обраһынан олороруй, баар спортсмен булуу диэбит курдук, онтон бэйэҥ көрөн ыт тугун боруодаттан көрөн билэн ылыахтааххын. Арай мин иитиэм баҕарар ытым миэхэ сөп түбэспэтин. Ону хайдах билиэхпин сөбүй? Уонна ыт ыларбытыгар туохха болҕомто ууруохтаахпытый? Онтон сөп түбэспэт буоллаҕына эн бастаан ыт тугун билиэхтээххин, боруодатын, кини хайдаҕын, характера, бэйэҥ характергын тэҥнээн көрүөхтээххин. Онтон ыты таларгытыгар бастаан болҕомто диэн условияҕын көрүөхтээххин, бэйэҥ хайдах условияҕа олороҕун. Арай эн бу кыра ытыалыан диэ, көрөн баран сөбүлээтим диэн. Онтукан улахан баайы булан хаалыы. Ону улахан баайы ыты дьиэҕин арай диэн кыра, хайдах условияҕа иитэргин билбэт булан, ол, ол иһин дьоннор маннык хороҕо хатаан кыайбакка игин мээлэх ытаа биһэллэр. Эн санааҕар таһырдьа күлэдиир ыттар эбэһээт наборниктаах сылдьыахтаах дуо? Оттон биһи үлэбитинэн биһиэхэ обязательно буолар. Оттон а так билигин нэһэл бээтэ дьон туох наморднига суох сылдьаллара. А так обязательно дии саныыбын, потому что киһи араас буолар, ыт араас буолар. Дьоннор, сорох дьоннор бэйэлэрэ маннык хайыахтарын сөп, ыты куттуохтарын сөп, ону ытын атыннык өйдөөн хай түһүөн сөп, ол курдук буолар. Боруодата суох ыты иитэр боруодалаах ыты иитэртэн уратылаах дуо? Породаттан, конечно, породалаах ыт көрүүтэ элбэх. Маннык араас тугунан астара, көрүҥ ас көрүҥэ. Оттон атак условиялара бэйэлэрин өттүттэн ыттар ыт-ыт буллаа дии. Ким тэҥнэр. Оттон ыт араас диэн булбатах, ыт биир санаата. Кини доҕор буолар диэбит курдук киһи киһи көрүүтүттэн тутулуктаах. Сайын даачаҕа ыт наадыйан ыт ыт атыылаһаллар. Онтон күһүн квартираларыгар илдьэ барбаттар. Тас дьиэҕэ кыайан үөрэнэ суоҕа диэн кутаналлар. Оннук дьиэ булбатах таас дьиэҕэ үөрэнэ диэн куттамматтар, просто кинилэр хайыыллар диэбит курдук. Ыт ханнык баара адаптацияланар. А так сорох дьон олох үрэҕэллиир буолаллар, ыттарын иһин күлэйдэппэттэр, олох ыт ону замкнутай, уже бэйэтин туга булаалар, пространствота киирэ алар, ол иһин хороҕор истиэн хөп, хуоҕун хөп дьонун иһин диэбит курдук. Вакцинация туруорар наада дуо? Вакцинация диэн обязательно булла. Эн доҕорун, доруобай буолуон, уһун олохтоох буолуоҕун баҕарар буллаххына, ол обязательнай. Видеолары көрөн бэйэбит ыты үөрдэхтэн сөп дуо? Эбэтэр ыты хайдах хамаанданы истэргэ биэриилэр бааллар дуо? Конечно, ыты хамаанданан биэриигэ туох бааллар. Сорох ыттар игровой туохтаахтар. Сорох ыттар пищевой, кинилэри ол хас тугу оҥордоон аайы киһи поощряйдыахтаах. А так оҥорботаана, конечно, поощряйдаабаккын, но мөҕүө уһуктааххын. Олох маны кырбаабаккын, иин диэбит курдук просто кыратык голоскын улаатынаран биэрэҕин. Өйдүүрүн гына да? Өйдүүрүн гына. Улахан ыты сразу ылан баран үөрэтиэххэ сөп Например, бу кыракый оҕо ыт буотах уже улааппыт. Конечно, үөрэтиэххэ сөп, только уустуктаах уонна киһи тулуйуохтаах ону. Эн ол кини ханнык условия сылдьыбытын билбэккин. Баар уулуссаҕа иин булуо, баар хаһаайына иин туох киһи булуатын, кыырымтаҕа иин диэбит курдук. Ол иһин бастаан туохха үөрэтиэхтээххин обстановкаҕа ыты, бэйэн обстановкаар кыра-кыралаан. Арай уонна туох ыттар, уулусса ыттара иин туох буолалла? Куттас, куттас ыт туохха өр үөрэнэр киһи атын хаһаайыныгар. Уонна кинини онтон үөрэммитин кэннэ, бэйэҕэр уже үөрэппитин кэннэ дьэ дьарыктыахха сөп. Енисей Енисей тугу сатыырын көрдөрөн сөп оҕолор ону кэтэһэн баран алараллара буолуо. Көрдөрүөхпүн сөп аҕа. Сеня? Рядом? Рядом? Ай, молодец. Хорошо, рядом. Рядом? Сеня, лежать. Молодец, хорошо лежать. Молодец. Рядом. Рядом. Место. Место. Сидеть. Ай, молодец. Хорошо сидеть. Лежать. Ай, молодец. Стоять. Ай, молодец. Ко мне. Молодец, хорошо ко мне, молодец. Место. Мария Егоровна махтал, олус интэриэһинэй кэпсэтии буолла. Эйиэхэ эмиэ махтал. Мин туох диэхпин биир этиилээхпин улахан дьоҥҥо диэн көрдүүһүлээхпин. Иһи ыты ылар буллаххытына эппиэтинэскэ киирэҕит диэн булар. Кини туох онньуу ыйын булбатах, кини тыынар тыыннаах. Кини вниманиены көрдүүр. Ол иһин бэйэн эмиэ кини кыра эрдэҕиттэн оҕо курдук. Ол иһин болҕомтолоох буолун ыты ыларгытыгар. Күндү подписчиктарбыт, көрөөччүлэрбит, аныгыскы биэриигэ ханнык ыалдьыты көрүөххүтүн баҕараатый? Комментарийга суруйан, бакааларын.